ai hte, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai shaning hta e, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la na matu, shatsam jai lang hkrum ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya anhte jawm n-gun la na mungga ga baw gaw, Karai Kasang anhte hpe hkye hkrang la ai, ngu ai ga baw hpe npawt la nna n-gun atsam jawm la ga. Npawt la da chyum ga gaw, Titu daw kaba 3, daw kaji 4 kaw na 6 kaw rawng ai chyum ga hpe npawt la nna, anhte n-gun atsam jawm la ga law. Chyum laika hpe hti nna nngai. Titu daw kaba 3 kaji 4 kaw na 6. Rai timung, anhte a hkye hkrang la ai Madu Karai Kasang a chyeju hte n gaw n goi ai myit dan pru wa ai shaloi e, anhte hkum nan galaw ai dinghpring magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju majaw she, bai shangai ai lam hte seng ai, kashin kamun kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, chyoi pra ai Wenyi e myit nnan galai bang ya ai hte e, shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai. Ya ndai chyum ga kaw anhte yu dat ai shaloi, hkye hkrang la hkrum ai ngu ai ga hkaw hpe anhte mu nga. Hkye hkrang la hkrum ai ngu ai gaw, tinang n hkrum mayu ai, tinang n katut mayu dik ai kaw na, shalawt la hkrum ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hku nna yu ga nga jang gaw, ngarai hkrat na kaw na lawt lu ai lam, ngarai hkrat na lam kaw na hkye hkrang shalawt la hkrum ai lam rai nga ai. Ya, dai ni anhte a shinggyim masha, shinggyim mahpawng kaw anhte yu dat ai shaloi, masha hpan lahkawng nga ai hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, hkye hkrang la hkrum sai ngu ai masha hte, hkye hkrang la sum taw nga ai masha, ngu nna masha hpan lahkawng nga ai. Ya ndai shara hta nambat langai, hkye hkrang la hkrum ai ngu ai masha hpan kaw anhte yu dat ai shaloi, hkye hkrang la hkrum ai a myit mu myit hkut ai lam, chye na hkawn hkrang nna kabu nga ga ai. Hkye hkrang la n hkrum ai ni hpe, hkye hkrang la n hkrum ai ngu nna sawn la lu ai masha ni hpe, ngarai hkrat na ni, hkye hkrang la n hkrum ai ni ngu nna, n-gup aga hte, arawn alai hte, sat lawat tatut amu amyu myu hte, jeyang ai lam, tsun jeyang ai lam, tsun dawdan ai lam, dai ni anhte a makau hkrum hta anhte mu nga ai. Ya, hkye hkrang la hkrum na matu, Karai Kasang kaw na hkye hkrang la ai chyeju, Karai Kasang kaw na chyeju wunli hkam la lu na matu, lera gaing kaw na, wora gaing kaw na pru wa marit. Wora asoi, lera asoi kaw na le wa marit, ngu nna tsun gumrawng bu nga ai ni, dai ni nga ai. Ya, manang hpe mara yu nna, tinang hkum tinang chyoi pra dum, tinang hkum tinang hkum tsup dum taw nga ndai nan gaing langai, dai nan asoi langai rai nga ai. Ya, nambat lahkawng masha hpang hpe bai yu shaloi gaw, mungga hte shen yu ga nga yang, hkye hkrang la n hkrum ai ni. Ya ndai hkye hkrang la n hkrum ai ni mung, rai dum ai ni gaw rai dum, gumrawng ai ni gaw gumrawng rai, myit shadang bu nga ai. Tinang a lawt lam, tinang a hkye hkrang la hkrum na lam hpe, tinang a myit, bawnu machye machyang hpe shamyet shanat kamhpa nna, lawt lam hpe tam ai. Rai timung, hkrat sum na lam de, le hte le grau nna rai mat wa ai. Ga Shagawp daw kaba 14, kaji 12 kaw ning nga tsun ai. Ndai tinang a myit machyu ai, masha myit ai lam gaw, myit gan yu yang, a malang rai jaw ai zawn rai taw nga timung, de a jahtum gaw si ai kaw byawn re. Dai ni, ndai ning re ai mabyin masa ni a kata kaw, anhte yawng a matu Karai Kasang a mungga kaw tsun da ai, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, dai ni anhte kaw nga ai. Karai Kasang kaw na hkye hkrang la ai chyeju gaw anhte hkam la lu nga ga ai, ngu nna, Titu daw ba 3, daw kaji 5 kaw yu shaloi, dai hpe mu ai. Rai timung, ndai hkye hkrang la hkrum ai lam ngu ai ndai gaw, anhte hkum nan galaw ai dinghpring magam bungli a majaw, hkye hkrang la hkrum ai n re, ngu ai lam hpe tsun da ai. Dinghpring ai magam bungli a majaw, hkye hkrang la hkrum ai n re. Ya, dai ni, anhte shinggyim masha gaw, Karai Kasang a man hta dinghpring ai ni n rai nga ai. Ya anhte hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu re ngu nna hkap la kamsham yin la ai makam masham a marang e hkye hkrang la hkrum ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte shinggyim masha yawng gaw, ngarai hkrat ging ai ni hkrai rai nga ai. Titu daw ba 3, kaji 3 hta e anhte yu shaloi, kaning rai nme law, anhte shinggyim masha yawng gaw, shawng de ndai lam ni hta len taw nga ai ni hkrai rai nga ga ai. Kaning re lam ni hta len taw nga ta? Nambat langai, myit ngawk ai, mai kaja ai hpe chye ninglen n shatup ai, n kaja ai hpe chye ninglen shanang ai, myit ngawk ai. Nambat lahkawng, n madat n mara ai, mai kaja ai lam hpe tsun shadum ai hpe na ninglen, chye ninglen, n kam hkap la ai, myit shadang ai, n madat n mara ai. Nambat masum, lam dam ai, shut taw nga ai sak hkrung lam hpe jaw shadu ai, jaw ai sak hkrung lam hpe n kaja hku myit sawn la nna lam dam ai. Nambat mali, n kaja ai amu, n san seng ai amu ni hpe chye nga ninglen myit kraw kata kaw na saku ai, n koi kau ai, shing re ai n kaja ai amu, n tsawm n htap ai amu hpe myit kraw kata kaw na myit grung kahtet taw nga ai, shing re ai ngang kayut ai lam. Nambat manga, pyaw daw kadaw ai lam amyu myu, lachyum npru akyu n nga ai lam ni hta tinang a aten hpe lang kau ai, tinang a ja gumhpraw, tinang a sutgan ni hpe ginlut kau ai, shing re ai, pyaw daw kadaw ai lam amyu myu galaw ai. Nambat kru, n hkru n hkra ai, manawn masham ai lam hta len ai. Nambat sanit, matsat shabat re ai ni. Nambat matsat, lachyum kata ajaga kaw manang shada n dawng n yawt ai. Ndai zawn re ai manang shada n dawng n yawt ai magam amu ndai gaw, 1 Yawhan daw ba 3 kaji 15 hta, masha sat ai lam re, ngu na tsun ai. Shing re ai ni a kata kaw n htum n wai asak shi hta n rawng ai. Ya, ning re ai yawng gaw, Karai Kasang a mungdan hta n shang lu ai. Shaloi gaw, Karai Kasang a mungdan n shang lu ai nga jang gaw, ngarai hkrat ra na rai nga ai. Nambat jahku, manang hpe mara mu ai ni, manang hpe anya ndai, mana ndai, nga nna jeyang taw nga ai ni kadai rai timung, Karai Kasang a mungdan shang lu na n re. Mahte daw kaba 5 kaji 22 hta, ngarai a wan hte ging dan ai ni rai nga ai, ngu nna mungga hta adan aleng tsun da nga ai. Ning re ai myit rawng ai ni gaw, ya ndai zawn re ai ngarai hkrat ai baw myit sat ndai gaw, dai ni hkye hkrang la hkrum ni ai ngu ai ni a kraw kaw mung, hkye hkrang la lam hpe lu mayu na tam taw nga ai ni a kraw lawang hta e mung, ndai magam amu gaw n sharin la ai sha, n shaman la ra ai sha, kraw lawang kaw na nan kung kung kyang kyang byin taw nga chyalu rai nga ai. Dai ngarai hkrat na baw mi na dai subject ni hpe lama sampoi htai ga nga yang, bada zawng gumhtu pru na ni hkrai re. Ning re ai myit rawng ai ni yawng gaw tup hkrak, ngarai hkrat ra na ni hkrai sha re. Ya, ndai Titu daw kaba 3 kaji 4 kaw na 6 hta hpang ai chyum ga gaw, rai timung, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai nga na tsun ta? Dai gaw anhte hkum nan galaw ai dinghpring magam bungli a majaw n re. Shaloi gara hku nna hkye hkrang la hkrum ai? Ndai gaw, Titu daw kaba 3 kaji 4 kaw na 6 kaw rawng ai hpe yu shaloi, lami masum mu ai. Nambat langai, Karai Kasang a chyeju hte n gaw n wai myit a majaw, Karai Kasang a matsan dum ai chyeju majaw lu ai re. Nambat lahkawng, Madu Yesu Hkristu a marang e lu ai re. Nambat masum, Chyoi pra Wenyi a marang e hkam la lu ai re. Anhte a atsam hte n mai lawt sai ngarai ari tsinyam kaw na shalawt la ai Karai Kasang a chyeju hte anhte nan hkrum nan hkrum ra ai hten run hten za jeyang lam tsinyam kaw na, dai hpe n hkrum shangun mayu ai majaw, Karai Kasang a n gaw n wai ai myit gaw, gawng malai hkam ya na matu, Kasha Madu Yesu Hkristu hpe jaw dat ya sai. Dai Kasha Karai Kasang gaw dan pru wa sai. Shi du sa nna anhte yawng a matu yubak ari gawng malai shang hkam ya ai hku nna, hkye hkrang la ai amu galaw sai. Ndai magam bungli hpe hkap la kamsham ai ni hkye hkrang la ai chyeju, Karai Kasang a chyeju hte Karai Kasang a n gaw n wai ai lata amu hku nna, ndai hpe hkam la lu ai. Ndai magam amu hpe sa galaw ai gaw, ya shaning 2000 jan sai. Madu Yesu Hkristu a marang e ngu hpe bai yu ga nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan daw kaba 1, kaji 29 hta, mungkan ga a yubak hpe gun la kau ya na, Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu, ngu nna tsun ta. Ya, ndai mungga kaw rawng ai hte maren, ndai Yesu Hkristu gaw mungkan masha ni yawng a matu, anhte hkum, anhte hkrum ra ai ari hpe gawng malai hkam ya ai lam galaw da sai. B, hkap la kamsham ai ni hpe yubak kaw na kashin kamun kau ya ai lam, Karai Kasang a kasha shatai la ai bai shangai lam jaw ya ai lam, Yesu Hkristu galaw da ya ai. Yawhan daw kaba 1 kaji 12 kaw yu shaloi, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni hpe Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkang shi shabyin ya ai. Lami masum na hpe bai yu ga nga, Chyoi pra Wenyi. Chyoi pra ai Wenyi gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni kaw shanu nna, hkap la kamsham ai hkum ngau shagu a kraw lawang kaw up hkang shanu nna, dinghpring ai asak hkrung lam hta asak hkrung hkra, shi gaw myit nnan bang ya. Chyoi pra ai Wenyi gaw, hkum shan myit, dinghta myit, ngarai hkrat ai baw anhte a kraw lawang kaw na myit hpe tatut n shatup hkrup hkra, sadi koi yen lu ai ni tai hkra, awng dang kau lu ai ni tai hkra, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe karum ya taw nga ai. Shing re ai hku na, Chyoi pra ai Wenyi gaw myit ningnan galai ya ai hte, Karai Kasang gaw anhte hpe Kawa Karai Kasang hku nna, Kasha Karai Kasang hku nna, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hku nna, anhte hpe hkye hkrang la sai. Hpa majaw Karai Kasang hku na anhte hpe hkye hkrang la ai, ngu na tsun a ta? Ya, 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 10 hta e anhte yu shaloi, ngarai hkrat na amu law law anhte hta nga ai. Shing re law law kaw na langai hpe yu ga nga yang, shatan n hkan ai ni Karai Kasang a mungdan a sali wunli hpe hkam la lu na n re. Ya ndai shara hta, shatan n hkan ga, n tsun ga ai masha nga a ni? Ngu shaloi kadai n nga ai. Ngai gaw n tsun ga ai, nga na lama tsun ai rai yang, dai nan masu ai re, dai nan shatan ai re. Dai ni shatan n hkan ga ngu ai gaw, da sang sharin la n ra ai. Rai tim, anhte a kraw kaw na nan ndai hpe kung kyang taw nga. Ning re ai myit rawng ai ni, Karai Kasang a mungdan sali wunli n mai hkam la ai, ngarai hkrat ra ai. Ndai 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 11 kaw matut yu shaloi, nanhte nkau mi gaw shingrai chyalu ni rai nga myit dai. Ya dai ni ndai mungga hpe jawm n-gun la nga ai hpunau ni a kata kaw, yawng hkra chyawm n rai na re. Rai timung, nkau mi, ngarai hkrat ai baw sak hkrung lam, myit jasat lam hta hkan taw nga chyalu re. Ning re ai ni, ndai zawn hkrung taw nga sai nga jang gaw, teng tup ngarai hkrat ra ai ni anhte re. Ya ndai daw kaji 11 hpe matut hti dat ai shaloi, 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 11 kaw matut hti dat ai shaloi, rai timung, ngu ai ga wa mu ai. Lachyum gaw, ngarai hkrat ging ai ni rai ga ai, rai timung, ngu ai ga wa mu hte, mi anhte hkrum sha ra na, man yawng taw nga ai kaw na, kaga de baw kayin mat wa sai lam re. Rai timung, nanhte gaw anhte a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte anhte a Karai Kasang a Wenyi e kashin kamun kau ai mung, shachyoi shapra ai mung, dinghpring ngu ai mung, hkam la manit dai. Ya kaja wa nga yang, anhte hkungau shagu, ngarai hkrat ging ai ni re. Rai timung, Karai Kasang gaw dai chyoi pra ai Wenyi hku nna, Yesu Hkristu hku nna, anhte a ngarai hkrat ging ai ari, yubak a tsinyam tsindam ari ahpri, yubak a shabrai mahkra hpe shi a asai hte kashin kau ya, chyoi pra ai Wenyi hku na anhte hpe katsut shatsai kau ya, shing re ai chyeju hpe hkam la lu ai marang e, Karai Kasang a man hta mara shagun n hkrum ai ni, hkye hkrang la hkrum ai ni, lawt lu ai ni ngu nna, Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha tai lu ai. Dai Karai Kasang a chyeju hte n gaw n wai ai magam amu ni hpe hkap la kamsham ai anhte kadai rai timung, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai hkye hkrang shalawt la ai lam hpe hkam la ai hte, Karai Kasang a mungdan na a sali wunli gaw anhte a sak hkrung lam hta, anhte a nga pra lam hta dan pru wa na ra ai. Masha ni anhte hpe yu yang, Karai Kasang a mungdan a sung htum ai lam hpe mu mada lu na ra ai. Dai majaw, ndai chyum mungga kaw yu shaloi, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai gaw, ngarai hkrat ai baw myit sat hpe shatup shadik lu ai majaw hkye hkrang la hkrum ai n re. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe chye na hkawn hkrang lu la sai majaw, dinghta myit, hkum shan myit hpe koi gam lu ai atsam, Karai Kasang a myit ra shatup lu ai lam tai wa lam re. Dai ni, dai Karai Kasang anhte hpe hkye la ai mungga ga sadi ni hpe myit hkrum hkap la nna, mungga a ga sadi wunli hpring hpring hkam la lu ai ni tai nga u ga. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hta myit hkrum kahkyin gumdin let, Hkristu hta galu kaba wa ai chyeju wunli hpring hpring hkam la lu ai ni anhte hkungau shagu tai sa wa ga, ngu nna garan kachyan n-gun jaw hpungdim nngai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.